Salam sehat untuk kita semua. Kembali lagi di Sehat Bersama TV, tempatnya informasi kesehatan terpercaya. Kali ini kita akan membahas penyakit yang mungkin sering kita dengar, yaitu batuk rejan atau pertusis. Penyakit ini bisa sangat mengganggu, terutama bagi anak-anak, tapi jangan khawatir, kita juga akan bahas solusi penyembuhannya dengan cara tradisional yang aman dan efektif. Yuk, simak sampai akhir agar Anda mendapatkan informasi lengkapnya. Batuk rejan atau pertusis adalah penyakit yang disebabkan oleh bakteri Bordetella pertussis. Penyakit ini sangat menular dan dapat menyerang semua golongan usia, tetapi anak-anak di bawah usia 5 tahun adalah kelompok yang paling rentan. Gejala utama dari batuk rejan adalah batuk keras yang berulang-ulang dan disertai suara jerejan di saat bernapas. Suara ini timbul karena pasien mengalami kesulitan menarik napas setelah batuk panjang yang tidak terkendali. Jika tidak diobati, batuk rejan bisa berlangsung hingga beberapa minggu atau bahkan berbulan-bulan, dan bisa menjadi sangat melelahkan NVX. Berikut adalah gejala-gejala umum dari batuk rejan. 1. Batuk keras dan berkepanjangan. Batuk ini bisa berlangsung lebih dari 2 minggu, sering terjadi di malam hari, dan kadang menyebabkan muntah. 2. Suara rejan. Salah satu ciri khas batuk rejan adalah suara jerejan di saat bernapas setelah batuk panjang. 3. Sesak napas. Karena batuk yang terlalu intens, penderita sering mengalami kesulitan bernapas. 4. Demam ringan. Meskipun tidak selalu, beberapa penderita bisa mengalami demam ringan. 5. Kelelahan. Batuk yang terus-menerus dapat menyebabkan kelelahan fisik yang luar biasa. Anda juga bisa berbagi cerita atau contoh kasus mengenai batuk rejan pada anak atau orang dewasa untuk lebih memperkuat pemahaman penonton tentang gejalanya. Jika tidak diobati, batuk rejan bisa menimbulkan komplikasi serius, terutama pada anak-anak dan bayi. Beberapa bahaya yang bisa ditimbulkan oleh batuk rejan adalah radang paru-paru, pneumonia. Infeksi bakteri dapat menyebar ke paru-paru, menyebabkan pneumonia yang lebih serius. Dehidrasi. Batuk yang kuat sering menyebabkan muntah, sehingga penderita bisa mengalami dehidrasi. Kerusakan pembuluh darah. Batuk yang berlebihan dapat menyebabkan tekanan berlebihan pada pembuluh darah kecil, khususnya di area paru-paru dan otak. Gangguan otak, encefalopathi. Batuk parah bisa memicu gangguan pada otak akibat kurangnya oksigen saat serangan batuk terjadi. Penting untuk segera mencari bantuan medis jika gejala batuk rejan tidak membaik dalam waktu 1-2 minggu. Untuk penyembuhan tradisional batuk rejan. Sekarang, mari kita masuk ke bagian yang dinanti-nantikan, yaitu bagaimana mengatasi batuk rejan dengan cara tradisional. Berikut beberapa pengobatan alami yang bisa Anda coba. 1. Madu dan jahe. Madu telah dikenal sejak zaman dahulu sebagai obat alami yang ampuh untuk meredakan batuk. Jahe, di sisi lain, memiliki sifat antibakteri yang membantu melawan infeksi. Cara membuatnya sederhana. Ambil 1 sendok makan madu, campur dengan jahe yang sudah diparut. Minum campuran ini 2 kali sehari. Selain meredakan batuk, ini juga membantu mengurangi iritasi pada tenggorokan. 2. Teh kunyit. Kunyit tidak hanya digunakan sebagai bumbu dapur, tetapi juga memiliki manfaat kesehatan yang luar biasa. Sifat antiinflamasi dan antibakteri kunyit membantu dalam penyembuhan batuk rejan. Untuk membuat teh kunyit, rebus kunyit segar dalam air selama 10 menit, lalu tambahkan sedikit madu untuk meningkatkan rasanya. Minum 2 kali sehari untuk hasil terbaik. 3. Uap dengan minyak kayu putih. Salah satu cara tradisional yang bisa membantu meredakan batuk adalah dengan menghirup uap dari air panas yang ditetesi minyak kayu putih. Uap panas dapat membuka saluran pernapasan yang menyempit akibat infeksi, sementara minyak kayu putih membantu membunuh bakteri dan memberikan sensasi lega. 4. Bawang putih dan madu. Bawang putih dikenal memiliki sifat antibiotik alami. Cara penggunaannya mudah. Tumbuk beberapa siung bawang putih, campur dengan madu, dan konsumsi 2 kali sehari. Ini tidak hanya membantu melawan infeksi, tetapi juga meningkatkan sistem kekebalan tubuh. 5. Rebusan daun sirih. Daun sirih memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi yang dapat membantu meredakan batuk rejan. Rebus beberapa lembar daun sirih dalam air hingga mendidih, kemudian minum air rebusannya saat hangat. Konsumsi 2 kali sehari untuk hasil maksimal. 6. Untuk pengobatan tradisionalnya. Ambil 1/3 genggam daun semanggi. Madu secukupnya. 3 gelas air. Cara untuk membuatnya. Rebus daun semanggi yang telah dicuci bersih dengan 3 gelas air. Biarkan hingga 3-4 gelas kemudian setelah dingin disaring.
Tambahkan sedikit gula. Cara penggunaannya: diminum 2 kali sehari. Ramuan tersebut minumlah secara rutin. Tanda yang bisa kita lihat dari penderita penyakit ini salah satunya, biasanya batuknya bercampur dahak. Walaupun pengobatan tradisional bisa membantu, ada saatnya Anda perlu segera mencari bantuan medis. Jika gejala batuk rejan terus memburuk setelah 1 minggu atau lebih, atau jika disertai dengan gejala serius seperti sesak napas parah, demam tinggi, atau dehidrasi berat, segeralah periksa ke dokter. Batuk rejan yang tidak diobati bisa menimbulkan komplikasi serius, terutama pada bayi dan anak-anak. Akhirnya saya ucapkan terima kasih sudah menyimak video ini. Semoga informasi yang kami bagikan bermanfaat bagi Anda dan keluarga. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan share video ini agar lebih banyak orang yang mendapatkan manfaatnya. Sampai jumpa di video Sehat Bersama TV berikutnya. Tetap jaga kesehatan dan tetap sehat selalu.